Paj, hnov tias tub me tias koj yog tub me tus hluas nkauj no puas muaj tseeb? Los, txawm tias yog koj tsis nyiam nws no, koj lam nyiam Aib Xeem Ntuas tau os. Los, no ces koj nrog kuv tus npawg tub me no nyob ib pliag kuv pais yos nws tau ib tsam. Yog tias twg tub me tsis xav tham koj los tham kuv na. Li ntawd ces kuv pais. Tub me, nyob ib pliag koj rov qab los. Xeem Ncuav, txhob ib koj mas, tub me lam me tiam sis tub me lub siab loj, loj npaum li ib tug neeg loj thiab os. Ntuj, Paj, cas koj ntsia neeg tsis tawm li na? Qhov tseeb tiag na, tub me na, xav xav tau koj tub me thiaj rub siab ntev ntawd xwb na. Tiag tiag mas tub me lub siab mas tseem me tshaj tub me lawm thiab Paj, koj mas. Ua A Leej, thaum peb yawg mob na, tuag tes tuag taw thiab kuv txiv peb coj mus hoo maum na. Kuv xav tias wb thauj koj niag nyuj mus hoo maum. Nyuj loj tag npaum cas thauj laib mus hoo maum, tsis muaj chaw rau nyuj pw. Hoo maum dav dav na, muaj tej lub rooj loj rau nyuj pw si os. Muaj ho. Yog li hu xov tooj kom xuas tsheb tuaj thauj pais hoo maum ntawd na. Koj puas laib lawv npaws xwb, koj hu tuaj, kuv mam nrog koj mus mas, kuv paub lub hoo maum ntawd. Nej cov mus Mes Kas los nej dag peb xwb. Tsis dag tiag. Los nag ua luaj li, koj tias wb mus saib koj tus hluas nkauj no nyob qhov twg? Tom lub tsev no. Nyob tod. Txog thiab mas nyob tod. Ua li mas ne. Hnub no koj nyob tsev xwb los Paj? Nyob tsev xwb os, neb tuaj los tub me? Wb tuaj kawg mas. Yog ntawd ces neb nyob ntawm ne, kuv mus nqa tau tuaj peb zaug. Zaum tub me. Paj, hnub no ntuj los nag, nej tsis mus dab tsi los? Paj, hnov tias tub me tias koj yog tub me tus hluas nkauj no puas muaj tseeb? Los, txawm tias yog koj tsis nyiam nws no, koj lam nyiam Aib Xeem Ntuas tau os. Los, no ces koj nrog kuv tus npawg tub me no nyob ib pliag kuv pais yos nws tau ib tsam. Yog tias twg tub me tsis xav tham koj los tham kuv na. Li ntawd ces kuv pais. Tub me, nyob ib pliag koj rov qab los. Li ntawd ces koj mus Aib Xeem Ntuas. Ua Paj, kuv twb coj Aib Xeem Ntuas tuaj saib koj, cas nws tsis hais ntawd koj thiab ne? Tub me, kav liam mas, nws hais nws mas, txawm cas los kuv yeej hlub peb leeg xwb mas. Tsis cas mas Paj, peb cov neeg me no yeej sib loj. Tsuas yog li koj hais xwb mas tub me. Koj yeej paub kuv zoo li cas sav. Es cas ntuj twb los nag, nej tsis mus tim nag os? Tim nag kom loj mus. Es tseem kuv me, kuv twb tim nag tuaj tham koj thiab kuv pheej loj na. Ua Paj, koj tsis paub li ntag, peb xyoob ntoo na twb tos nag los ywg rau nws thiaj loj siab heev li. Es kuv thiaj li tuaj tim nag seb kuv puas loj siab li peb xyoob ntoo pem mus. Nim muaj li ntawd thiab, cas tej tsob ntoo es ntuj los los nag rau es ho tuag thiab mas. Paj, tej tsob ntawd mas nws ib tshav nws twb yuav tuag lawm, tab sis nws tswj nws txoj sia coj los rau nag ntub kiag ces nws mam li zoo siab tuag xwb. Ub, tub me, tej zaum yog koj hais pob yog. Yog tiag os, koj tsis paub tias kuv niam lawv na yug tau kuv na hlub hlub kuv na, tsis pub kuv mus tiv nag li, zov zov kuv tsev ces ua rau kuv tsis ntub nag lawm ces kuv tsis txawj loj li lawm. Los ces koj kuj mus tiv nag kom loj zog. Es tseem yog kuv nyuam qhuav paub kiag puag ta es tus phooj ywg Xaiv Ncuav no coj kuv tuaj no ces nws hais li ntawd rau kuv tias nws mus kawm puag tim teb chaws Amelikas los na, lawv muaj cov khwb no tsa no na, es saib no pom tiag na, lawv saib pom lub neej yav pem suab es lawv tias kom nag li ntawd no es txog ob phav peb caug tom ntej no es mam li loj ces kuv twb tiv nag tam sim no mus lauj. Ub, yog ntawd Tub Me, wb kuj mus tiv nag kom loj siab li Mes Kas os. Ub, yog mas Paj, hnub twg yog los nag loj ces wb mus tiv nag na. Tus nkauj ntawd, ntawd koj tus nkauj nyob ntawd, ces wb mus zaum tham kiag thiab. Yog li ntawd ces mus yom npawg yom. Neb tuaj los ntxuav? Aw, tuaj kawg npauj, koj nto tiab xwb los? Aw, nto tiab kawg mas. Ua cas koj pem dab tsi ntev tag npaum no koj mam tuaj na? Npauj, twb yog tias peb hnub no ntuj los nag thiab tsis tau kev tuaj saib koj xwb. Los, zoo kawg mas. Kuv xav tias ntshe koj pem ua hauj lwm dab tsi koj thiaj li tsis tuaj saib kuv no. Tus ntawm koj yog koj tus phooj ywg los? Aw, yog kawg mas npauj. Tus no yog kuv tus phooj ywg kawg. Ntxhee puas nyob tsev ne? Nyob no coj tus phooj ywg no mus nrog nws hais lus ua si na. Neb hais Ntxhee los? Tag kis no kuv pom Ntxhee thiab Ntxhee niam nkawd ev ib leeg ib lub kawm pais ua teb na. Os, es Ntxhee tsis nyob tsev puas yog? Kav liam mas npawg, yog Ntxhee tsis nyob tsev ces wb pais tsev ob peb hnub mam rov qab tuaj dua. Li ntawd mas npawg. Npauj, yog li ntawd ces wb mus tsev os, lub sij hawm mam qab tso dua. Ua li mas Ntxhuav, yog li ces pais neb ua tuaj os. Li ntawd ces wb mus os. Maiv Zeb, tau peb hnub no ntshe ntuj los nag thiab nej cov nplej zoo heev pob. Ua tsuas los nag tau peb hnub no thiab peb cov nplej kuj zoo thiab mas, es nej cov ne? Ua los, peb cov los ob no kuj yog ntsuab ntsuab tuaj thiab mas, ntuj kuj los los nag ces kuj ho ib nyuag zoo nrog tuaj thiab. Ub, Maiv Zeb, cas koj txiv pheej zaub xyoob es yog zaub ua dab tsi os? Ua tsuas twb yog tsis muaj kawm es kuv txiv zaub xyoob hiab kawm xwb os. Los, koj txiv txawj hiab kawm thiab? Yog li ntawd mas ob peb hnub kom koj txiv hiab lub kuv na. Ua tsuas seb koj puas yuav xwb mas, yog tias koj yuav ces kuv mam kom kuv txiv hiab lub koj. Maiv Zeb, lam tso dag koj xwb os. Paub hiab li koj txiv no ces thiaj li tsis tau mus yuav yuav. Kuj yog thiab mas, txawj hiab li kuv txiv thiaj li tsis laib yuav thiab os. Maiv Zeb, ua li cas ho pom koj txiv xwb ho tsis pom koj niam os, es koj niam mus dab tsi os? Tshaj Koob, twb yog kuv niam pais tom teb os. Los zoo kawg mas. Nkauj Zeb, tus npawg wb los twb tuaj ntev thiab ntuj los kuj dub dub thiab tsam los nag ces wb mus tsev na. Lawv zov lub sij hawm mus koj saib koj. Npawg, wb mus. Mus ces mus xwb. Li ntawd. Ub, hu xov tooj rau Paj sab, Paj puas nyob tsev, mus nrog Paj tham hab. Tsis teb. Puas hnov? Koj puas yog Paj? Koj puas nyob tsev na? Kuv tuaj nrog koj nyob twg puas laib, yog koj niam tsis nyob na? Li ntawd ces txhob mus dab tsi, nyob twg kuv tuaj nrog koj nyob twg os. Ua, ntshe los tsis kuv lub sav. Ua, tuaj zaum no cia li yuav mus na ha. Ua, ntshe los tsis yog yus lub na. Tsis muaj tsheb na, koj li, tsam li ces nkauj tsis tau yus mus. Paj, cas peb tuaj nrog nej nyob es nej cia peb nyob deb luaj na? Hais nej, zaum twb sib ze los ne. Ub, deb tag npaum, npaum luag nyob sab ntuj na. Na ces kuj txav tom ntej zog no mog. Los. Paj, koj yuav nrog peb cov neeg uas tshwj tshwj xeeb thiab muaj muaj laj dav no na, nyob nej yuav tsum coj nyob hauv tsev no na. Hais txog ntawm niag tub me lawm na, koj txawm yuav coj mus nyob qhov twg los xij, nyob nraum zoov los xij, vim tias lawv yog cov neeg tsis muaj laj dav ib yam peb cov no na. Vim tias peb cov neeg tshwj xeeb no na, yog hais tias nyob nraum tej zoov ces luag zej zog pom ces luag zej zog yuav tias ua, ua cas tus neeg muaj laj dav ntawd ho tuaj nrog nej nyob no na. Yog li koj hais kawg los mas, ib xeem Ncuav, kuv thiaj coj koj los nyob hauv tsev no na. Paj os, yuav tsum xav li koj lawv thiaj tsis hais koj na. Los Aib Xeem Yuav, cas zaum no koj tuaj koj tsis coj Tub Me tuaj na? Paj, hais txog ntawm Tub Me ntawd koj tsis tau hais txog. Xyov nej xav li cas na, cas nej ho lam nyiam Tub Me lawm na. Tub Me lawv ruam li ruam na, yeej tsis paub ib txog dab tsi li na. Hais txog txoj kev kawm na, ruam li ruam. Tsuas paub tib qho tuaj tham koj xwb na. Kuv xav tias koj tham peb cov neeg muaj laj dav no xwb zoo lawm Paj. Aib Xeem Yuav, hais dab tsi koj na? Tub Me twb sib paub tau ob xyoos no na, twb sib tso tsis tau ne. Paj, hais txog ntawm lawv na, pluag pluag thiab twb tsis muaj kev kawm dab tsi na. Los yug peb cov laus no na, peb yuav tau nej na, peb hlub tshaj na. Nej tab tom pib zoo nkauj ces peb twb nyiam nyiam nej na, peb twb hlub nej, peb twb khib khib nej, peb thiaj hlub nej os Paj. Hais txog niam Tub Me na, koj yuav tau nws ces koj mus ces koj khwv khwv lawm xwb na, ces koj ib ob tug me nyuam xwb ces koj los laus ces nws tsis xav yuav koj na. Muab ob txoj kev no rau koj xaiv xwb na. Txoj ib ces yog koj mus tau zoo, txoj ob ces koj mus txom nyem xwb na. Xeem Yuav, txhob hais koj mas, Tub Me lam me tiam sis Tub Me lub siab loj npaum li ib tug neeg loj thiab os. Ntuj, Paj, cas koj ntsia neeg tsis tawm li na. Qhov tseeb tiag na, Tub Me na, xav xav tau koj Tub Me thiaj rub siab ntev ntawd xwb na. Tiag tiag mas Tub Me lub siab mas tseem me tshaj Tub Me lawm thiab Paj, koj mas. Yog lawv li los xwb no ces thaum xav tau yus ces tsis pub siab ntev tag nrho xwb os. Qhov ntawd tsuas yog tus neeg me xwb na, lub siab thiaj me xwb na. Peb yog neeg loj no na, siab loj lawm Paj, peb nyiam tus twg peb thiaj hais tiag tiag xwb os. Ntshe tsam dag yam xwb ne. Tsis dag li na, koj saib Tub Me xwb koj yeej paub lawm na, kuv xav tias koj ntsia zoo mas. Ab, hais dab tsi koj rau Tub Me na, Tub Me yog tus neeg siab loj siab dav, yus xav tau dab tsi Tub Me yeej ua tau tag rau yus na. Txawm yog li ntawd, koj ntshaw yam twg Tub Me tsis muaj, Tub Me mus nrhiav tsis tau na, Tub Me thiaj mus nyiag lawv li tuaj rau koj na. Tub Me yog ib tug neeg zoo li ntawd na, cas koj tsis paub li? Ua, Tub Me nim yog ib tug neeg zoo ntawd ntag. Ua cas Tub Me thiaj li, Tub Me koj tuaj tsa? Kuv tuaj tham tus nkauj thiab. Koj tuaj dab tsi Ab Xeem Yuav? Koj tuaj tham tus nkauj yog? Tub Me, cas koj lus saib tsis taus kuv no? Kuv tuaj qiv Paj txiv rab tau na, tab sis Paj txiv rab tau tsis nyob na, es kuv nrog Paj tham na. Hais lus saib tau kuv li, Paj, kuv mus tsev os. Cas tsis zam kev li. Ua, kev dav dav ntawd tej nrad tsis los, los rooj khwv kuv thiab na ha. Paj, Xeem Yuav tuaj dab tsi? Ab Tub Me, peb Xeem Yuav tuaj kev tau no, tab sis peb rab tau tsis nyob, nws tuaj nrog kuv tham ob lo lus mas. Los, pas tas kuv xav tuaj rau koj, koj tej koj ib leeg nyob ne, Xeem Yuav nrog koj nyob thiab. Pas tas thaum koj nrog kuv tham tag ntawd, Xeem Yuav tuaj kev tau, peb rab tau tsis nyob, ob peb lo lus xwb os. Tsis ua cas mas, peb cov neeg me no siab loj txaus, es koj tsis ua dab tsi ces mus si os. Mus. Ntxhee, koj tes tsis kho? Yog kawg mas, koj tuaj los tsi? Tuaj kawg. Ntxhee, koj tes tsis kho tag hnub koj puas khoom nrog kuv nyob a? Tsis cas mas tswv, tham lus tau kawg. Ub Ntxhee, koj tseem tes tsis kho kuv mus tsev os. Lawm thiab koj tsis tes tsis kho kuv mam tuaj. Li ntawd mas tseem tes tsis kho ces kav tsij pais thiab koj mam tuaj. Ces kuv mus. Ub, niag tswv no ntshai ntshai nrog tej tes tsis kho, nws hais tias luag tej tsis khoom, tub nkeeg tshaj. Npauj, cas tuaj thib twg los peb nyob tsev tas li, koj niam pais dab tsi na? Niam lawv pais ua teb ntag na. Ua es cas koj tsis mus nrog koj niam lawv ua teb, koj nyob tsev tas li xwb na? Yus tseem hluas, kuv niam lawv laus lawv pais ua teb, tsam lawv dua toj tag lawv tsis tau ua. Ub, es Npauj ne muaj li ntawd thiab ntag. Yog mas Ntxhuav, koj niam thiab kuv niam lawv twb laus laus ces lawv mus ua, tsam lawv tuag tag, lawv tsis tau ua, lwm hnub tsis muaj lawv yus mam pais ua. Thiab tsis tag li ntawd na, yog kuv pais ua teb na, koj tuaj koj tsis ntsib kuv. Yog mas Npauj, koj yog thawj thawj tug hais rau kuv siab tshaj plaws xwb os. Tib no kuv pais tsev mas kom niam kuv txiv lawv pais ua teb xwb os. Tsam tej lawv pais pem Suav lawm lawv tsis tau pais ua, lwm hnub tsis muaj lawv mas mus ua xwb os npauj. Yog Npaj Ntxhuav, xav li wb xav mas thiaj li yog. Koj tuaj ces wb mus ua si os. Yog li ntawd mus ua si qhov twg mas? Mus qhov twg los mus li mas. Leej, koj pheej ua dab tsi ko na? Tuaj los? Tuaj. Tsuav zaub nyuj noj na. Zaub nyuj noj? Ub, niag nyuj ntawd niam no thiab koj rauv taws ntej a. No, mob tes taw ces no. Mob tes taw no. Es tes taw ua cas lauj? Txhav lauj. Txhav los? Ab leej, es koj mob dab tsi rau na? Tsis paub li thiab, no no ces coj los rauv taws los nte tsam ces tes taw thiaj li no muag ces thiaj mus tau kev na. Ub, ab leej, thaum peb yawg mob na, tuag tes tuag taw thiab, kuv txiv peb coj mus hoo maum na. Kuv xav tias wb thauj koj niag nyuj mus hoo maum. Nyuj loj tag npaum yuav cas thauj laib mus hoo maum, tsis muaj chaw rau nyuj pw. Ub, hoo maum dav dav na, muaj tej lub rooj loj rau nyuj pw si os. Muaj ho. Yog li hu xov tooj kom xuas tsheb tuaj thauj pais hoo maum li ntawd na. Koj puas laib los npaws xwb, koj hu tuaj, kuv mam nrog koj mus mas, kuv paub lub hoo maum ntawd. Nej cov mus Mes Kas los nej dag peb xwb. Tsis dag tiag. Ua li ntawd ntawd na. Thaum kuv yawg twb mus hoo maum laib na. Mus zaub zoo noj tso. Ua li ntawd, hu seb puas laib cas. Hu ab leej, es saib koj hu seb puas laib. Yog laib no ces koj tuaj hais kuv tim tsev, kuv nrog koj wb mus zov koj tus nyuj nram hoo maum. Ua li os. Ces tuaj hais tim tsev os. Ub, Maiv Zeb txiv no pum li kuv tuaj ces yeej zaum lawm qhov no tas li xwb. Ces lub tsev taws no xwb tau ob peb hnub no Maiv Zeb txiv yeej tsis noj mov li. Cas zaum ntev luaj, tos yuag yuag los tej zaum ntshe yeej zaum los ntev heev los. Cov ntoo xwb kuv ntsia mas ntau no thiab. Maiv Zeb txiv tos yuag yuag los ntshe tsis noj mov no. Zaum raws no. Tsis los nug Maiv Zeb txiv saib Maiv Zeb puas nyob tsev. Tau peb hnub no ces kuv hais lus li os, tsis noj mov no. Tub, koj nyob tsis koj na? Ub, txiv, koj tseem hais laib lus kawg los. Xav tias ntshe tau ob peb hnub no ntshe koj yuag tag, yuag dawb paug ko ntshe koj tsis hais lus li no. Txiv, tau hnub no koj puas tshaib plab na? Tub, koj yuav hais dab tsi koj na? Tsaus ntuj ces kuv mus tsev, nruab hnub ces kuv tuaj nyob qhov no zoj ces mus nrau no xwb ho. Koj nyam koj ua cas no? Ub, txiv, tos kuv hais li na. Twb kawg hnub los koj yeej zaum ntawm no xwb es kuv twb mus tsev tau ob peb hnub no es kuv tuaj los koj yeej tseem zaum qhov no na, koj yeej tsis pauv chaw li ces kuv thiaj hais li ntawd. Es thov txim os txiv, es Maiv Zeb puas nyob tsev os? Tsis ua cas tub, ntxhais pub npua pem os. Li ntawd os txiv, ces kuv mus pem Maiv Zeb lawm, ib pliag mas los saib koj txiv. Koj tsuas tias koj coj koj tus nyuj deb dua na. Ub, Maiv Zeb, koj dab tsi ko na, no tsum ze os. Xav tias mus kom deb zog los. Ub, koj tsuas koj coj tus nyuj puag tom ntug no, koj tau ua tsi tom no na. Maiv Zeb, koj dab tsi ko, tuaj deb deb li no, mas cov laus twb tsis hnov, mas tshuav tej lo lus yuav hais rau koj mas nyob nram tsev mas txaj txaj muag, mas tuaj puag tom ntug zos no mas kuv mam hais koj. Koj tsuas yuav tham lus xwb, cov tsis tham tom tsev, coj tuaj tham puag tom tej no xwb. Ua yog Maiv Zeb, tuaj deb no na, koj tsis paub, kuv mam qhia koj. Koj paub tias kuv na Maiv Zeb na, tshuav ib yam kuv tsis tau hais koj, ua li kuv hais puas yuav zoo li os? Koj tsuas koj nyiam haib tsi ces haib mas, ces koj txawv na. Nam Zeb es, ua li kuv hais koj xav li cas? Es xav li cas na? Ib yam ua nkauj nraug ntev na Zeb, es kuv thov thab tes os. Tus teb cov tsis kam na. Ua, Nam Zeb, koj nim xav kiag peb xav na. Tsis xav cas nej xav thiab mas, yuav xav cas na. Kuv paub tias koj seej no kuv tuav ntev os. Los peb tuav tsis ua cas li os. Tuav ntev zog no puas laib? Laib kawg mas. Twb mus puag pem tej ntej zog kuv li os. Yog tseem mus qhov twg ntxiv ces tus teb tuaj tsev. Mus tsev xwb. Ua, nyob pem rau mas, tseem xav tuav koj tes. Ua tsis nrov. Tuav tes no mus, koj niam pom li tsis tuav. Ntxhee, ob hnub ib kuv twb pom Tswb tuaj nrog koj nyob na, es cas ob hnub no tsis pom Tswb tuaj nrog koj nyob, Tswb mus twg no? Ub, tod Tswb, tuaj txog es yog kuv ua hauj lwm ces Tswb tsis kam nyob, yog Tswb khiav mus tsev tas li tas li xwb. Kuv twb tsis kam tham Tswb os, Tswb tuaj kuv tsis kam nrog Tswb nyob, twb muab Tswb veg os. Ntxhee, kom twg yuav peb mus tham tej tug pw luas tas npaum, yuav tham mas tham tej tug laus ib yam kuv, lawv thiaj li nquag, cov tub hluas li cas paub hauj lwm. Es Ntxhee, muab koj daim tiab rau kuv ua yom. Laib kawg mas, koj puas paub xaws mas? Kuv hais txog qhov xaws kuv tsis paub thiab os, tab sis mas kuv xav pab koj xwb. Ntxhee na, koj tsis tham Tswb los zoo, niag Tswb twb tub nkeeg yam koj hais na, mas koj tsum tham peb cov laus thiaj nquag na, thiaj pab tau koj na. Tej yog kuv mas nquag na, tau tej liaj tej teb tej ces ua tiav tag nyob xwb ces tshuav nej li os. Tshuav peb li, yog koj nquag npaum koj, yog koj txawm tuaj nrog peb ua peb li. Yog los qhov kuv hais no tsis yuam kev kiag, yog li ntawd ces tag kis koj nyob twj ywm tos kuv tuaj wb mus ua neej teb lawm. Laib kawg mas, tuaj tiag los? Tiag, kuv tus no tsis kawg dag tiag. Hais tias koj dag yam Tswb ne. Tswb lawv mas lawv hluas lawv dag, peb cov laus twb dag qhov dag thaum hluas. Tus niam laus tsis dag, hais qhov twg qhov twg tiag, mus qhov twg mus tiag tiag os. Li mas tag kis ces tuaj pem peb teb. Ntxhee, tham ntev los ntev xwb, ces kuv mus tsev lawm. Yog koj twb kam tham kuv na ces tag kis kuv npaj ntxov ntxov kuv tuaj wb mus teb na. Li ntawd mas, tag kis npaj ntxov tuaj mam pais teb. Rau siab ua koj daim tiab kom tiav no. Muab rau kuv ua ces laib mas. Wb mus teb ces tsis muaj neeg ua rau koj. Li ntawd. Es ntuj tseem los nag ne. Los nag los mus li. Los nag kuj nyob pliag mam pais mos. Mus tsev. Wb tham koj mus tsev tag kis tuaj. Tuaj. Ub, tim no peb hnub no loj zog suab. Los nag tshaj pab os. Tus me koj tuaj thiab sav? Tuaj kawg mas. Ntsej muag ntawd luag txog twg txog twg ne. Tus me los tsev no. Tus me, ces koj ntxub tag li na. Paj, koj tsis nco qab thaum koj tias kuv tiv nag kom kuv loj loj siab li Meskas ne. Zoo kawg mas tub me, koj kav tsij tiv nag koj loj li Meskas. Paj, thwb no ces pluag pluag, twb yuav tsis tau ib lub kaus kwv nws lam hais kom nws muaj ntsej muag xwb Paj. Nws muaj ib tug neeg tiv nag siab na. Yog siab peb cov loj thiab muaj tas neeg no txij ntuj. Paj, xav ncuav hais li ntawd tab sis koj sim xav saib mas, nyob rau sab Africa qab teb na, cov ntoo na twb tsis muaj dej los ywg, ces nws thiaj qig qig taub ces nws ntas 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 ces phim nkaus li xav ncuav mus xav ncuav nyob sab ntawd tuaj lawm ces xav ncuav thiaj qig zoo li cov ntoo ntawd. Koj sim xav seb nyob rau sab Africa qaum teb na, ntuj los nag loj loj ywg tej xyoob ntoo, tej xyoob ntoo thiaj loj siab li ntawd. Kuv thiaj li tiv nag kom kuv loj li tej xyoob ntoo ntawd xwb na. Paj, tsis mus tub me no na, nws pluag li pluag na. Nws tuaj tham koj nws tseem tiv nag tuaj, nws tseem muaj cuab kav hais li ntawd rau koj thiab. Kuv yeej tsis txaus siab rau nws na. Xyov leej twg tseem yuav zoo dua leej twg os. Tsis tsuam neb na, neb tuaj tham kuv los neb tuaj sib ceg no. Paj, kuv hais no rau koj xwb na. Niag tub me ntawd na, nws tuaj muab kuv lub qe rhuav tas no kuv yeej tsis txaus siab li na, seb koj yuav xaiv leej twg na. Yuav xaiv ces xaiv tiag. Tus nkauj kuv twb xub tham, tej zaum nws xaiv kuv ntau dua rau qhov tias kuv zoo nraug ne. Paj, seb koj xaiv leej twg mas. Tub me, Xaiv Ncuav, neb ob leeg zoo yam nkaus xwb, nws paub xaiv leej twg li os, tsis xaiv tag nrho neb ob leeg xwb mog. Cas lub ntuj no yuav los nag mus no tseem so thiab. Paj, hais npaum no koj tseem yuav xaiv wb ob leeg thiab ces mob siab dhau, nyob ntau tsam to tawg thiab mus tsev os. Paj, tsam koj siab dub luaj koj tseem xaiv kuv thiab xaiv kuv phooj ywg tib si. Kuv coj nws tuaj tham koj na, ces nyiag tham dab tsi? Koj siab dub dhau, koj tsis tham koj thiab. Koj ces kav tsij nyob hais leej twg tuaj tham koj lawm. Koj ua nkauj laug mus tsev os. Mus os.